Wngkha Kamalpur Tima Dhalai district chung nainani phaimani wngkha borok kwbangma nai tonglaio chung watui phunu nainani phaimani omo swkhe Twi Torkha last 2024 torma swkhe toldiya apro wngkha tei Torkha omo wngkhai aswk torya tobo nog gana gini ni nogrok baksani asgani nogrok baksa lom tongbaikha o jagao wngkha omo swkhe kirima singsa twi o yang part o simi kirima singsa oro rogo joto no omono simi khel khainai tongo o je kirima singsa yang tola o saka tongdo tingkha hwnkhe yang ni o pool ni bridge se lorima hayungo ayang o simalang tongo simalang rok sap twi lom thangma kamo nori tongmani o jagao twi bo bangkha motamuti amoni bagui no kirima singsa chung tongchio wngkhai ani gari borok kwbangma naina phailajak lama lama bridge o chung phaimani pore hwnkhe tei borok bangkha twi bo aste aste tebjak torui tongo buphang kotorma kotorma kochogo aa peti kochogo kwbangma no kochokjak bo buphang kotorma no kochokjak oro rogo twi bo Torkha kirima singsa twi bo buphang kotorma kochogui thangkha omo bo twi simalango bo onek no twi khokha borok sokjakmani bekena rok sap kochok thangbaikha borok bo nai tongo chwngno baksa o jagao chair o baksa school phunukni school phaijak yang dekam bwswk kirima singsa ainchi twi kiriya kahai thangkha hwnkhe bwswk na twi bwskhe bari tong ayang tola o hwnkhe nuya bul jal yachaklai tongo jal nari twi bwskhe kirima singsa omo ano.